alamang gelalo itum bolang phera hawa akemang mate bolang phera hawa kali development nai pa join ni pen tum pani cepat dupen no isi hini sitame kalbengon teman konsepen development ang pilo churo la profis tame litum non dak bolang phera hawa mate area long airport nangi bi polang tame litum prangsi ke churo la konsil atum han tame lapen kacari pon siam sartramo ham tame suri churo pa jilo bon sida labangso airport po menalong litum ho mentune aningkan pen labangso ahoy kecerai kom radak ahawar atum litum ipui pi ben cenglok itum non asumar teman tame labangso border cerai kom labangso apilar ke sarwe bang itum akai tame dobong kedamtang 1960 ahut pen labangso apilar ke som karbilon konsil pen labangso ahut sutame dak arat atum pen so pilar ke som tame kidunwek abang thu teman tame nompuda dolang lapen adun thu itum labangso ahoy jepang bobi danangi walang tame itum non uwi kimi teman tame itum labangso ce sarwe bang padobong rasona kasi kedamtang 2020 aningkan ansatame itum labangso forest department lapen revenue department lapen dak kidu arat cenglok itum karbilo chali asong amai pula so thansing sadola pula so bedam itum survey padram labangso approve ni non tado ya approve lahai elo itum hola so hot mithang ahoy bang ing bobe nei mate mithang abondiri bang je pambobe nei pa joini itum kai kita cherok top sedo bos dame lapan cepat do rapis tame non airport ki bi pa long bangke karbelo autonomous council pen thangnap labangso arat no phan ke parju pon mate ke pangkrewe op asansi tum thegun lo tuman la puson nang kibi plutan te itum nang project the pusi itum jongdami athe itum ko ane hoi phu phiara pen ke do labangso long non airport ang biko bangke dak arat no han panum ponkuk asansi itum che theglo la sila bangso long bangke nitum labangso langper piarat mate bolang perahawar kadowe kibi kitipan cenglok sapu sarang dong damel labangso long ke pangkre pembangke ningdug lo pusi nitum labangso pini press mine hin memang pudamji pini apot teng mangkole tepot lasi alamang ke lalo pambupen polang likani ye lam lo lasi kedamtang 2019-20 unitum laso bethang damel adak local rat tumangke border thus nei pu adak ani kisung ke bod neme cecak lo lapengke kisuman forest department tum nogao sor tum handak penakar flin ta penaki flin ta bo idolo ta hala sota ada local to jepang tang thiba jone dolong non pu anda pinana dolong lo lasi rason hasen non tame airport poling ani no mangke ke chengahut ladak delhi pen guwahati pen airport authority tum kewa ladak nang survey drone ke pang jadam location ke lang dam habit haram ke tadam dana local arat tum hoktai ilu sose habit ki dudun lang ka ke tondun ke lang dun kichu kijun kado ko council pen sekasi posana palele nitum dak rong asor sekaci rum sanak tumhan ki iya deum paleng sang demitung ki thik pipon lahai lo nitum ke dam drone pang jadam la kichu nitum habit haram si kichu kijun ang tondolo lapen ke lahai lo nitum drone pang jadam holo lang location ki andam lasinon laan nitum local tum cerap tun era fit sami council pen pini dal ladang local rat tumhan nang lang flochi pu bangke lake forline longoson ONGC longoson lapen kenon lapu asam mala kupe longoson kedak airport long bangke lam kine cepat dori borang phel long bangke borang phel malam kine cepat dori council tunta non nitum local emisi sami nang nita pukiju tangtar bang chok chelo lahai problem lo bangke nang nitum tanang chelang ngoi local emisi sami athenon adak hop puru bangke do tum non thang nat kachinga abi pin pen council tum ni hangling ke claim bu bangke nitum dak borang phel lang sulayat lapu arap yang nitum project he mate batumi hadjong Carbion Thomas Council Land and Revenue Department Sir Omar Singh Tiso executive member alang litumi hat humli wanglo lapen dak arat atum lapen dak kethegeding putisian tum na cetong ndik lo alang li kaningje tekang dak arat tum asapta ningkang samave labang so joinesi pini dak langset bolang pher arisoi jang ching rumsi nitum pini phrang kema chu phanang koklo alang li kaningje tekang kela puhen lo
airport apartment 8,000 bikas abang ke constituency allotment pidar lo pusalang ningje teka la sida poson si ladak arong dak pusar pisar pen pamo hedong da ningje lo 1960 aning kan pen pilar ke achi paduk dun o dak khoda hawar hapat ke endam rong group ka chikim dam dak a pusar pisar nanan da dola angai tumhan karju pon dam theisi ave pin pen koson se 8,000 along le koson se allotment pidar lo la si Sar Omor Singh Tiso Panilitum Arjun Tung labang so media pen nangli Karbinong Thomas Council Land and Revenue Executive members mate IEMA mate Karbiang Long la Land Mafia lo pusi pini bang so a media hoi pialang lepan itum Arjun Tung akhe piwo se itum Arjunang kokma ke damtang sita me forlen alam kilong kan ma do IEMA Singh Tiso men klang lo kupi pinia project long kido EPDC long punon ONGC long punon Asam Mala long punon ason tin sita me dolo Athe council pen kaike tame ningjelo karbi 10,334 square kilometer along lehem phuke KACC hello pusi kaike talang tum ninjer klo tangte kupi posi dak borang pher ha warlong phusar pisar pen apram pen kachubochi 8,000 bikas along lelang tum ba du phanta karju ka hor ave pin ben kosan lang tum allotment dipidalo lalo lasi pamohet nitum nili RVR8 nitum jel potung ningjelo bangso ke jong alam thelong dong si prap jin pen mate nini thomang bong pen dong si langset bolang pher ke the ki ding mate ladak risoi jang phan dong si KCC tum dong si kaching vai nang hang he pulote pini ke ni tum yut si chingum chotla muajir ki ding ke ni tum dong si ni tum ka dimana teng si lang itu na pachun pipe pulote ni tum langset bolang pher adat thut pak si ni tum chesong pon nang kok posai jok jesi lake ni tum non alamang so media hoi ben si tum pachini pon lo la si non ni tum khobor kelong teng te Karbinong Thomas Council chief executive member akahai Sar Turam long hang lang le Delhi long supi sido sipu ang di funang le lo plote ni tum hang kaching bai nang hang pitpu lamang so especially airport aputhak dak locality tum hang kaching bai nang hang pitpu si tum ning the pon lo la pen ni tum ladak isi a problem do kedam tang 2005 aningkan Karbi la pen di masa klesa hut kidak indondoni kedo pota kaca pota punot kada miadi lo exonia pota dondoni kido sitame labang so klesa joine pen mane pota chepang botung da dolo hemrit me kache kai hut pota me chudula ta dolo labang so 2005 di Karbi di masa klesa hut ko anna pota kan hok dun labang so sitame Land and Revenue Department pen pota bangke akimia ko isu tunang ko la pente non akimi nitum la langset bolang pher arat aparman nitum dak kethi giding atum pota bangke apply bom lo bang so pota apply la bangke non council or authority tu mali deng si dokok lo pusi tum birta chilong lo la bang sri la bang so apply jita me prap jin pen authority tum nang ke claim pi phansi la bang so press meet hoi pen alang tum handa chunin pon lo airport bangke nang bilo kurang thupa jirlo number 7 ke la plan number hinia bangke 8,000 bika allotment PND tu bangke la bang tum tu teli chedon de la sikat do kabe ang tonalam nitum kemang nitum aning arlo alam kache thanlong ji aphan KCC tum prap jin pen kachingwai ahong along klam nang hang nang po nitum kemang bangke lalo la pen de nitum non pota tum is claim dam bom do la so pota bangke prap jin pen apa chok pinang po la sim nitum kemang bangke doig lo la pen dong si la bang so kemang ka do yong si na pachun pi pe pro te tum rat ki bi ki thi sar phurong sar rupa sar tum pen si ni tum bang non ma ke isi kachi song tame tum deng ponang kok bo pusi ni tum kachi sik pon tame doik lo Karbiang Long Autonomous Council Land and Revenue yang Omor Singh Tiso alang li dak borang feralong alang li nang kahumri long lok abangke nang kahumri abangke ilitum chorolo tapi alang li dak nang kahumri long lok ke 1960 aning kampian dak Karbiang Long lapen Hojai district border ilitum kacerai komji aphan dak Karbiang Long Autonomous Council pen hala pillars ki ahut hala su dak mithang rong rup kedo dak rong rup kedo tum ansitame cerap chitudun pensi hala dak or pidun lo mithang border cerai komnangji pu aphan ki lasi hala border cerai komnangji aphan ilitum hala su ko ane ka chipaduk pen lapen chipaduk pen jongsi non Karbiang Long Autonomous Council atum Land and Revenue yang Omor Singh Tiso alang li jong si ilitum han rat phan lapu anak ki mathawi polotang te labangke chok cheping lo labangke ilitum ning samse alamangke la si dak ki do we ka tuma phan mangke pota bang pipon la nang po la penyong si pota yong si pipon pe polotang te eprang ki bang ji bangke ilitum kapre ke steps ta militum chesong ponang kok po
Jadi dapat ni tum bangke lumba jong angkang long lumba jong angkang IMC ake hai Joni Timu alang li piniar ni borong phera rada tum pini lone pina lone labang sok airport nang BEG pu pen Carbon Autonomous Council pen 8000 because along le allotment and that pen aphi tame lata ki da pelo po ke do arada tum hemarit atu ke do ki ther tang tum latum ha alang li phan kupi kisum ma puta piniar ni anta nang ko humri ave kapirta ave ajat ason ta ave alang li pinobirta long aten de konat sigi konalo ne ki ju dam lok pu atumi ke dam ta tumi bangke ake hai omorsing tiso alang li ho da airport ki biji pu adim lo nang humri lo holo son ahutame ake hai Joni Timu ke lumajong arada phan ma tha thede ra Joni si atumi tame rada tuhan kama tha the Joni si atumi tame nang dun de delo labang isilo alang li karbi arat tumsi karbi lumbajong arat tumsi alang li phan ke MSC pahasi Carbon Autonomous Council long itum han isyang tong pa dui phan iltum chotoin lo sta piniar ni alang li phan ke pahai ke pudam pulo ta isi alia vidat tenglo athe karada tum lata karada tum pelo po kisung bangke alang li bangke nang chini bun de da teng na ne ki judam lok ason si dum thepon lo labang lo lesi alang li Joni Timu game labang so along mangke karbira tum kisung mate tribal tum kisung abangke alang li nang chini dung nangji labang so media te ahin pensini tum ake hai Joni Timu aphan tame isi chunung ri lo ke than lo alang li tame labang so airport ki biji po dim long bang holo dak ki do mane itu ki do adim along bangke akisung long ba alang li tame nang chiyok du nang po mate nang pelo po nang kisung bangke nang chini du nang po na adu du nang po lalongge ako isi bangke Carbon Autonomous Council revenue atumi ke wang pen il tum halada chingwa ya phanang ke hang long pen long bangke pelo po dak ke do local tung ho apu pen pier ni pen ke do pilar pelo po ke hon mane ahoy ke hon komani Carbon Autonomous Council pen piniar ni inu han hanga bilar kundan nasi ke iman paklang thapu Carbon Autonomous Council pen paklang theima ki malo paklang thei plo tan dak ki do arat dak ki do local tum si pilar kundan nasi ke do ma ahoy kundan ma ili tum si paklang nei Carbon Autonomous Council tum thei dei ga itung si la da hendo ahoy la hendo pu itung la tum thei ta dak local tum chini mate kunasi ahoy ma kalima hak dak athe people plo tan te itung hol ako hut pencil tum la dak ke ki dolo sita me non Carbon Autonomous Council atum bangke pelo pupo da ki do ara tum phan lang plot ajoine pen alang le tum 8000 because ke Carbon Autonomous Council tum si allotment pidalo pusi non atumi ke da atumi bangke omorsing tiso ke hai bangke pelo pupo la dak na than de la dak ke do prong ara tum ke kono lo ke dampo kupine kung si awar sa ave pulotan te konat pelo latum kapre ka dim ke dam thui ke konalo ke dampo labang te isia question lo lasi labang so jongsi prabjin pen pina dik Carbon Autonomous Council Chief Executive Member dak di phunang le da phi jongsi nang hang hip lotan te litum ladak bangke mo pen ke thana son si litum non ke youth si jinglum chola mo ke wangji ngar ni bangke litum pelo popo kibi kithi sarphi sarphu ang tonsing room si ditum ladak bangke kachisong kami padui sitame la bangso kachisong ke kaprek ang tanason kachisong malangso kachisong pa si jut koki pu bangkali la bangso isi justice long letik itum tonte la bangso kachisong ke isi prek jegi la bangke Carbon Autonomous Council tame ining nangning chibi tame la se prapjin pen nanglitum Carbon Autonomous Council fan isi kachuning rialam thela kan lo prapjin pen kaching mai bang nang hang ibek nang po isi solution of kali pulatang te ladak ki do rat tu makisung tektik ladak ke komane ang tala tum ke nang chini inde kisung ke boy alam ke nilitum ladak ki do local tum inter district hoy kacherai kom ke nilitum si kisung mai nilitum si chini non alang tum kisung mai nang chini ni pin se allotment mang ke endelo 8000 because ke ubang ke isi ning duk meme asi amya pu alang li ansa sango ninje ason
Karbi Anglong Autonomous Council Land and Revenue EM Omor Singh Tiso ke alangli pula pupo land mafia son si mandel ma po son nang na la si Prabjin pen Karbi Anglong Autonomous Council pen Prabjin pen kaching bai phan isi ning che thela do akwa alangli tum na hangi pusi ning che thela la selpan ning ese nil thang te kang thong nilo karo Labang so arat atum mati tum pula tan te hodak rong do tat hodak only karbidat kali dak di masado tapi itu karbidado tapi inglong so garo rong do la so si itum inglong so hodak rit kian pan cenglok rong arat tum pin ando yang si labang so ya podang bikop lon te itum hodak arat tum pin an kas kisung ka cisak nang dui pusi ditum hodak itum athe non na por ke long le ke na ke ba por ke long le ke isi din tu munit ke nang bat bom jong se la so 8000 big khas ended blutan de la garap na chini lo 8000 big khas abang ke long le ko na dang the bi ma ke se la bang so 8000 big khas ande bate kisung abang thek pigi pusi tum rap tum ma chunu ri podo se longle ke nang ke kamji pu bang ke kalidat ke walang li kan ge sona thasi longle ke nang ke kamji pu ke kali lo la ke phong si government man pidelo plutan de la ke bang velo la si hadak ke do we settlement ke do we la pen rit ka chu enatum la hayatum phan an mang ka da garo do kar big do di masadu la hayatum phan an mang ke la resettlement la phan mang ke la tum adim klong thik pinang po la pen potas tame pilam nang po la pen la jong si dak ke do we tum han jong si pota pipe plutan te la ke da kon Karbi Anglong Autonomous Council kacharia tum ke rat phan ke kelang pon plot ason lo lang pon plot ason lo la pen alang li tum mang ke rat phan pang kriwe kahiji maso nang nak lo kasi dak local ki do wek atuma pham anabang ke dak potan mang ke pipon lap nang ji jong si pipon pe polotang te la ke Karbi Anglong Autonomous Council land and revenue ake ha mosi pisu alang li si adai ji anang ji la mang ke alang li si cepat pupon nang la si dak local along dak kisung ke boy alam the ke dak mithang local si chini la si local atuma kisung ke boy aning alu alang ke alang li tum tame nang chini nang ji lo la si neng thek long lo alang li la ake ha mosi tiso alang li atumi nang visit pen li tum ningarong piglo je dak Karbi Anglong ke dak border along ke kiduk kisung dak development ave pinang la development ave pina dim si alang li tum development nang ke claim ku bang ke li tum tame ning ke arong piglo la pen li tum chedon lo la bang ke stame dak kido wek atum han mang ke pota bang ke pipon wek nai lang pon plot bang ke alang li tum claim kle danang ji la pen ning thek long lo Karbi Anglong Autonomous Council ake ha ICM tulirang long han alang li tame ake ha morsi tiso phan alang li pachini pen alang li than pen la pen than pen alang li dak borang fer ili tum rat atum han kang hon ka jinso pen rat phan lang pon pu busi ning thek long lo la pen ake ha morsi tiso tame alang li ning chirui pen ning kirui le thot pen alang li dak rat phan kang hon ka jinso pen dak isi mesen abar sai rat phan klem pon pu busi ning thelo